No, no os preocupéis, si queréis salir así, si es por sacar, por lo menos que se vea que habéis estado, sacar el logo, sacar el tal. Simulamos, ¿no? Aquí, los que estén Force. Marca bíceps. Marca bíceps. Marca bíceps. aquí estamos siempre haciendo el payaso. Ya, ¿Jugada favorita que tengáis? Tengo aquí una... Me gusta mucho la tarjeta de Unicorn. Fantasía. Bueno, pues no la podéis explicar, ¿o sí? Sí, lo explicáis. Le tenemos que hablar o algo. Sonreír y saludar. Sonreír y saludar, chicos. Sonreír. ¿Tienes algún nombre, rollo, la gente que te sigue? O, por ejemplo, ¿son de Valkyria son los Valkyrians? Pues llámale Vestuarier. Vestuarians. Hola, Vestuarians. Hasta ahora no se ha dicho, lo inventas tú. Pues me lo invento. Que yo he estado, No sé, coño, pues por eso quiero dejar constancia de ello. ¡Vamos, ¿Y la pasta que me ha costado la Coca-Cola de este señor y la del otro? Que no te creas que te vas a ir sin que yo te ponga el micro luego delante. Tú. ¿Yo? ¿Te queda? Me ha vuelto total, la cabrona. El rencor no es bueno, Olga. Uy, ¿qué? Ahí. Espera, pero poneros antes porque os estaba grabando a la altura de la cintura, resulta. Bueno, sí, gol. que igual no es apropiado, ¿sabes? ¿Es vídeo o es foto? Marca bíceps. Marca bíceps. Claro, quien sea. Quien sea, alguien de Capital. Un cabrón de cosas. No huyas, que te estoy viendo. Mi cámara, buen cámara, ¿eh? Me está siguiendo de todos lados. Vamos para acá. ¿Cómo estás? ¿Todo bien? Bien, muy bien. Bueno, para la gente que no te conozca, que yo creo que es poca, nombre, Antonio Sánchez, película favorita yo soy Leyenda, y dónde empezaste. en Muchamel Mustang. Ojo, extintos ya. No, un año. Yo llevo un poco más de un año sin ser. Bueno, pues no la podéis explicar, ¿o sí? Sí, lo explicáis. El center le pasa el balón al cubi y el resto hace lo que quiere. El trabajo del cubi, ver dónde va el balón. Fantasía, hay que improvisar y buscar hueco. Vamos a hacer una entrevista al teléfono. No, escucha, haz eso, entrevístala. Espérate, te grabo el teléfono, ¿cómo? Ponte ahí. Ir todas juntas, si os da vergüenza hacer grupo, no pasa nada. Y yo grabo tu teléfono. Ah, qué bien, es que madre mía. Yo lo hago en privado.
Ay. Bueno, al peligro. Marca bíceps. Marca bíceps. Porque la idea es Primero ponme el micro a mí, que habrá que explicar esto. Bueno, vamos a usar una técnica experimental que no veréis ni en ESPN, ni en Movistar Plus, ni en nada de eso. La acaba de inventar Laura ahora mismo de Valquirias. Es unas precursoras. ¿De qué juegas? De linebacker. De lo que sea. Fantasía, de lo que haga falta, de lo que sea necesario. ¿De qué equipo sois? Templars y Unicornios. Nuevo equipo de moda, ¿no? Nuevo equipo de moda. Ya me han contado. Va a tener que editar. No te preocupes. Pero si divertido es mejor. No, si sí, divertido sí, es mejor, sí, reina. Dale, ahora. Bueno, por aquí paguesas, por lo que veo, ¿no? Bueno, no sé si se dice paguesas, igual es paguesos y punto, pero... Payesas, ¿no? Mi pronunciación es mala en general. El otro día traté de hacer una entrevista en inglés, no os recomiendo verla. Nos siempre divertimos. Así, claro, naturales. Está. Por ahí viene. Te digo una cosa, tienes mucha pinta de ir a salir en el programa. ¿Pero qué tengo que hacer? Bueno, no tenéis que hacer nada, esto no hay obligación ninguna. Pero ya que habéis venido y está claro que os gusta jugar y estáis contra el cáncer de mama, pues no estaría mal decirlo delante de la cámara para el programa, ¿no? A ver, venga, yo os dejo ya a vuestra voluntad. También tened en cuenta una cosa, estáis sin micro, si no se os va a oír, vosotras hacer así, saludar. Porque si no, te juro que voy a hacer esto. Estamos aquí con la gente de Capital si no quiere hablarnos, así que le den por... Marca bíceps. Marca bíceps. Hola Valkyrians iba a decir. Hola Vestuarians. Estamos aquí con Carla Blanca Las Heras, que no ha podido venir al torneo de la Mama Bowl. Carla, ¿cómo has visto desde la retransmisión los partidos? Si no he visto nada, si ayer me tiré 12 horas trabajando. Pero miente a la cámara. Pues ya lo han dicho, acción, estamos aquí con Madrid Capitals, unas genias y bueno, pues el único equipo realmente que tiene su sede realmente en la capital de Madrid, de los que juegan tackle también, porque también hay alguno por ahí de los que juega flag que también anda por ahí, pero vosotras sois la sección flag del único equipo que juega tackle en Madrid, ¿no? Sí. Que por cierto, habéis fichado a Javi Gómez ahora, estáis a tope. ¿Quién es Javi Gómez? Ay, la madre me parió. Javi Gómez es uno de los presentadores de 100 yardas, que es uno de los programas que más ve la gente del fútbol americano. Bueno, más oye, porque... Bueno, Javi, tú eres ya un veterano con los Capitals. ¿Qué tal el entrenamiento? Cuéntanos. Pues son ya 6 meses y esto es como la publi. Vienes por el deporte y te quedas por el grupo humano. Es una pasada. Sé su cara, pero no sé su nombre. Pues Javi Gómez se llama. Cuando le vea. Que he hablado con él, Muy majo, muy majo. Diversión. Así que ya lo sabéis. Once a Capital, always a Capital. Os esperamos a todos aquí en Vallecas. ¿A este hombre qué le ha pasado? Se ha hecho una 15, cabrón. ¿Cómo? Se ha hecho una 15 y me dice que no puede entrenar. Porque yo soy su coach.
Y me dice que no puedo ¿Qué entrenar. juega al soccer? Pero tú mientes, tú di que está muy bien la retransmisión, que lo hemos hecho muy bien desde aquí, que todo estaba muy bien, estupendo. No hacemos carrera con ella, no hacemos carrera. Toda la vida enseñándola a mentir y está en primero todavía. Mira que es abogada, ¿eh? En primero, no... A ver, no me salís las 5 a la vez, ¿vale? Estamos demasiado cerca. Así que yo lo que voy a hacer es girar la cámara. Cuando se enfoque, saludar, me refiero. Que no estéis saludando cuando esté enfocando aquella y cuando llegue a ti pares, ¿vale? Bueno, pues ahora ya después de despedirnos de ella, vamos a la cámara que es nuestra. Aquí es lo que pasa, que normalmente conoces por caras, pero no por nombres. Bueno, a mí me pasa constantemente. Yo que entrevisto gente, bueno, no se lo voy a contar al público que lo saben. ¿Sabes? Que la mitad de las veces cuando entrevisto a alguien le digo, ¿tú quién eras? No, pero sí, sé quién es, sé quién es. El vestuario descubriendo nuevos talentos para el periodismo deportivo nacional, como aquí mi amiga Laura. Es que yo nací para esto, es una cosa que me sale. De hecho, es que hasta cambio la voz y de periodista, ¿eh? Sí, sí. ¿Te pones... los micrófonos? De hecho, vosotros no lo veis porque está de espaldas, pero le pasa lo que al muñeco este de los Simpsons. Tiene aquí el modo periodista y el modo playoff, los dos. Bien, ¿te vale? Perfecto. Bueno, contadme, ¿qué os ha parecido el torneo? ¿Habéis disfrutado? Sí, o sea, aquí venimos a disfrutar, a coger ruedo para la temporada y sobre todo pasar un buen rato y por una buena causa, entonces increíble. Es de lo que se trata, ¿no? Y al final, yo creo que además aquí os vais conociendo un poco todos y ya sois un poco amigos, porque yo veo un ambientazo brutal. Sí, al final ya nos acabamos mezclando, ya son torneos, ligas, al final que te mezclas, pues ya conoces a todo el mundo y eso es una faceta muy buena, sobre todo del mundo del flag, que como es una cantidad de gente más reducida, al final ya te conoces y también luego para otros torneos la gente se mezcla y hace equipos así y cuando inventados. te vas fuera y conoces a equipos que no has coincidido es lo mejor, o sea, Claro. ir a un campo y ver 5 campos enteros jugando flag es increíble. Es bonito, ¿eh? Mira cámara, mirad cómo se le llena la cara de sonrisa cuando habla de esto, miradlo. Es que, joder, he tenido una temporada muy dura y ha sido el regreso al flag y, joder, lo he disfrutado como una niña pequeña. ¿Qué ha pasado? ¿Tuviste una lesión dura, supongo? Fractura de clavícula izquierda, pero la vuelta ha sido mejor de lo que ya era el flag, entonces increíble. ¿Se hizo larga la espera? Mucha, Demasiado. y dura, sobre todo dura No solo y larga. para ti, ¿te has dado cuenta? Es que, hombre, somos el pack. Somos un pack. Sí, ¿no? Empezamos juntas en esto. Van en lote. Sí, empezamos juntas en esto y vamos, Siempre. allá donde va una va la otra. Bueno, ayer te secuestraron las de Osos para que te entrevistáramos también, ¿no? Y ahí no las consiguieron secuestrar a ella. No siempre te sigue, ¿eh? Cuando hay secuestros se escaquea. Cuando hay cámara. Entre que me secuestra Celia de Osas y Tamara, que este año está en Urri, madre mía, me secuestraron las dos así. Y yo, venga. Pero fíjate qué bonito, ¿no? O sea, una chavala de Zaragoza, de un equipo de Zaragoza, otra chavala de un equipo rival de aquí de Madrid. Y están jugando contigo, ya no jugando, ¿sabes? Si no sois amigas, joder, o sea, te secuestran para esta, tal. Es que la de Zaragoza, gracias al fútbol, es mi mejor amiga. También te digo que es lo malo del flag, porque Y te va de haces todo. amigos de gente que viven a tomar por culo. ¿Los ves? A ver, Es una ruina, ¿no? Es una ruina. también viene bien porque te ahorras casa, en plan viajas, haces visita y ves, pues nada, turismo nacional. El flag no necesita Airbnb, ¿no? Si conoces a alguien de Gijón, Claro. pa' Gijón. Que voy para estos días para allá. No, pero venís todo el equipo, venga, pues os dejo una habitación, apañaros, ¿no? Lo bueno, 10 personas así en las paredes pegadas. No es al suelo siempre. Bueno, chicas, pues muchísimas gracias. Es un placer hablar con vosotras, sois majísimas. Y ya sabéis que estáis invitadas al vestuario. A ti, ¿vale? gracias por dar voz a este deporte, ya, tanto al flag como al tackle, al fútbol americano en general. Te digo una cosa, eso no es mérito mío, es de mérito de los demás, porque merecéis que hablen de vosotras. Yo simplemente hago lo que creo que deberían hacer otros. Y algún día se darán cuenta. Muchísimas Yo gracias estaré por ahí para ello. ayudarte lo que quieras. Gracias, reina. Me volví una persona rápida y fuerte y además estoy muy orgulloso de jugar estos partidos. Muchas gracias. ¡Y yo también!
gente que ha participado y colaborado y nos ha apoyado, que ellos tampoco se lo esperan, pero bueno. Al alcalde, ¿ha empezado? De la final femenina es número 17 de Capitals. Haberlo visto para saber que ha sido genial. Un besito. Díselo. Tenemos a Wolverines Imparables. Costos se ha ido, así que vamos a dar un aplauso a Costos.